Imphal East Chanungda Kuki lol ngangbा Singna Maitegi San Hatlaga pubagi video ma viral oirakli. Kuki Singna Maitei Singi San Hatkide haina Assam Rifles na kunja sing the phongdokiba ado AR na Kuki Singbo kankhat pani haibasi mayek sengle haina iramdam kanbalok ikalgi advisor en sanato maitei na phongdokrai. Hiramasiga mari leinana lamboi khungrang khongda lamboi khulda leiba MRC club ta hangba ikalgi officer Sanbu yauna Paumi Singa Unabada Sanato Mana Makataraduna Haukiba me Kuntragi Ayupung Tara Makairom Tabada Chanung Awang Lekaigi Lanayum Amadaleba Assam Rifles Posta Kuki Kulai Pai Sing na Nongmai round Kara Kaptoraki Nongmai Makol Hektabaga San Kara Chentorak Padagi Uhoba Sing na San Hatpa Oramgani Haina AR da Haiki AR na Kuki Singi Manakta Changluraga Kuki Singna San Hatkibagi Kudam Leite Haina Kunja Sing the Tamki Masiga Matakta Sagolmang Police ki Maike Digisu San Hatpagi Kudam Leite Haiki Numit Adumakta da Taret Kul Mayai Lekai Digi TH Basan Kauba Myoy Amagi San Biama Hanjilaktre Haina Tinaki Haiba Wafam Sanatombana Tamladuna Social Media Platform da Kuki Lol Ngangba Myoy Karana San Asiba Ma Chinglaga Chatpagi Video ama viral oiraki Video adu kupna yenglubada Basan ki San adu Chanung Manakta Leiba Kuki Kul Karagi Myoy yauna Myoy Karana Hat Labamatung Puki Bani Haiba Si Kang Bangam Kibani Hairi AR ki post manakta chataki bathaba adum amabo AR na kupsin na bokona ba si yaning de hiramasada governor na meeting changbiduna lam helaba Kuki sing da parama tambina bathabak paikat piu haina susana tombana taksilakli Kuki jingna laga san hapanga mi zinati mokhoigi strength do inakna mafam jida Assam Rifle na ayawa piraga changhalaga kapi haibase masina proof orabani sanji halaga chakribado hojik mafam jida mitaigi low pan matamsu yore mayam asida mitai amada akogi mi amada kapam targadi matu akoi tumina yengdana legidoriba asigumba yamna misang makai naiba Kuki amasung mitai da thak ani khenana yengbagi asigumba central government gi thawong ase asi ngongkhai letana khoi yaningde maramaduna asigumba thawdogje matungda amhana tawdanaba akoina yamna kana protest tawri loinana changsalakpa thabak thorom mayamda akogi CSO aduga lebak mayam nasu mateng pangbigo loinana asigumlaba sing Kuki amasung mitai misang mikai nai na yengiba asigumba Assam Rifle amasung central force sing ase masi matik chaba paratam bibam thoi hai